Makalilipay ani ginanunsyo han Department of Education Regional Office 8 nga nakatalaan ni mag-hire, nakatalaan mag-recruit hinma sobra 2,000 nga mga bag-o nga mga public school teachers para dinhi habugos nga Eastern Visayas. Mismo DepEd Regional Director Salustiano Jimenez ang nag-anunsyo hini. Gimbabasihan hini nga era pag-recruit o pag-hire hinma sobra 2,000 nga mga teachers an kadamo han mga nag-enroll nga mga kabataan na mga pampubliko nga mga eskwelahan dinhi Region 8. Nga nang kadamo gihapon han mga teachers nga nagretiro liliwanan ini dayon. Amo ini kasangkayan nga ginawas ini nga ihap nga sobra 2,000 nga nakatalaan ig-hire hitong DepEd. May dani para senior high, junior high, para elementary, may da pa ALS. Babatag-batago nini nga kadamo hin bag-o nga mga teachers nga nakatalaan ig-hire hitong DepEd. Good news ini kasangkayan. Makalilipay ini nga impormasyon para han mga naggraduar ha education nga kurso. Labi na mga licensed teachers. Kami na ni mga board passers. Ngayon taon, pabalik-balik nga nag-a-apply, naghihingyap nga makapasar, makarawat, kan makagtutdo. Pero permi pakyas. Sanglit, may da mga panawagan nga didahiton hiring, didahiton proseso. Maghimo yung paagi itong pamunuan itong DepEd nga maging transparent, ngan masiguro nga patas itong proseso. Kay diri ka lilikyan itong sinisiring nga mga pagkabaraka, kay labi na nga may da sinisiring kuno nga mga aging pa-prioritize it DepEd nga mga aplikante. 4Ps, ano pa. Baga may da masugad dito nga mga impormasyon. Sanglit siring iti mga aplikante, kinahanglan maging transparent it pamunuan itong DepEd para masiguro nga patas itong proseso. Kay kung nasisiguro ini nga transparency ngan patas nga proseso, ano man iti resulta unina, siring papalaron man, maupay it aplikante. Pero kung diri palaron, ayos lang. Makakasiring iya o bagihan patas ng transparent nga proseso.